Amasapen tah, tarik 12 July lhapa kum 2021, short devotional sermon neikhom kit thei dinga damna phat pha eipeuva hatchungnung Pa Pathen loupina le choi-atna ipeuve. Tuni nikhoa iseikhom diu, ingaito khom diu chu Abraham hinkhoa kona kihilna point ni ana veu hite. Ni le le ana vedoh hite. Tampi sei ding aumin, hijongle tuni jingkah phat hin chomcha devotion ineina diu, tuni nikho phatna chomcha devotion ineina diuvin point ni bou ana ladoh hite. Pansatna ding chu Genesis bung 12 chang 1na kona chang 20. Chuteng le bung 13na, bung 12 le bung 13 sungse hi veu hitin point ni bou iladoh diu ahi. Tu jingkah phat in Abraham hinkho hi veleu hen, sei ding, ahiloule mudoh ding, abolkha, atahsanna, ahat dan, Pathen thu anit dan, ahiloule Pathen a akingai dan tampi imu diu ahi. Hinla Pathen in Abraham akouna a kon hin lunggel ngaitona ho gaseng khom hitin. Genesis bung 12 chang 1na kona chang 9 chan hi veleu hen, Pathen in Abraham ana kouve. Abraham akou hin, nagam leiset, naphung nachang chule na inkote dalhan kateppeh nagam jon tan, tia Pathen in ana sol ahi. Chang 1na chu veleu hen. Chang 2na chu vekit leu hen, Pathen in hitin ana sei kit in, ajeh chu keiman nangma nam lentah a kasemdoh a, phatthei kaboh ding. Chujongle namin kakithansah ding ahin, hitia chu namin hi phattheina khat hidoh ding ahi. Pathen in athu isimdoh u avelin mal eisompeh tauhen. Tunia iseinom pen u chu, Pathen in Abraham akou ahin, naphung nachang, na inkote, nagam leiset nadalha a kateppehna, muphah lou, mihem mit in amuphah lou, hiche gam chu, Canaan gam chu najot ding ahi, ti ahi. Pathen in Abraham ana kou ahi. Hiche laitah hin ngaito leu hen, Abraham hin abolkhel pen khat chu ipi hitam tile, aphung achang adalhan, agam leiset adalhan, hinla a inkote adalha jou pon, asopipa chapa, achapa tiute, Lot le anei agou, a insung mi akipuiyin, Pakaiyin ateppeh nau Canaan gam chu ana jon tauvin ahi. Chang 5na chu, hiche Pakai Pathen in Abraham akou laitah hi ga ngaito leu hen, akum chu Bible in asei kum 75 ahitai akiti. Hijeh chun tunia jong hi ateh jou nung, ahiloule ihat lou jou nung jongle Pathen in ama koma dingin mihem akou jing nalai. Ahiloule teh henlang, samkang henlang, kum ijat jongle Pathen toh kihetchetna neilouva, Pathen o jalou lai ahi, ihiuva ahijongle Pathen in eikou jing nalai uve ti jong hi Abraham thusima kona mudoh kit ahi. Chutengle Pathen in eikou tengleu bol dinga eipeh u aum ji e. Abraham hinkho hi veleu hen half done ahi e. Ajeh chu amasang ahinkho ding hi abana ihin vet kit diu ahi. Pathen in akouva, ateppeh bang bang, athupeh bang anit lou jeh in, kum ijat hampi hi Pathen in Abraham jong ahoulimpi lou ahitai. Hijeh chun tuni hin Pathen thupeh, Pathen in akou chun agam leiset, aphung achang, a inkote adalha a, anei agou ho vang akipoh ding, aji akipui ding, Canaan gam chu ajot diuva Pathen in ana kou ahi. Hinla Abraham in asopipa chapa Lot akipui khah tan ahi. Hitichun Abraham akalsong tauvin, Abraham le a insung mite akalson uva Canaan gam ajot jing laiyun, hiche Canaan Negev phaicham chun kel ahung lha tan, hitichun Egypt gam a agache tauvin. Egypt gam agache phat uhin pohsui dingin, hiche mun a chun ipi ti tam itile, mihon, a inneipi Sarah chu kum 75 ahile, ama hi, hiche jouva hi, kum ijat jouva hi kel hung lha a, kum ijat jou ham a hi neh le chah hung hah ahitai. Hiche phat na chu Egypt gam a gache u ahi. Hijeh chun hiche lai mun chun Abraham in abolkhel len pentah chu hiti ahi. Ajinu aseilep kit in, ama kihinsona ding le a-oi ding gelnan, kasopinu ahi bouve atin. Hiche jou asei chun, Pharaoh leng inpi atongkha in, Pharaoh in jong aji dingin Sarah chu, Sarai chu, amin hi kikhel lou lai, Sarah kisah lou lai, Sarai ahi nalai in. Hijeh chun hiche Sarai chu Pharaoh lengpan aji dingin ana kipui khah tan ahi. Genesis bung 12 chang 19 na chun, kei chun la kaji din kana kipui man tan ahi, tin Pharaoh in Abraham kom chun ana sei e. Hijeh chun tunia hi jouse hi anop ma nom ahin, kihinsona dinga jong sei jeng thei ahi e. Amavang jou Abraham le Pharaoh kikah a, Abraham in jou asei jeh a kona kimudoh chun, jouse hin ipi ti tam itile, mihem hinkho asuboi thei in, mihem insung jong asuboi thei e, gimtah in akoi thei e ti pa imudoh uvin ahi. Point nina a isei kit nom u chu, Abraham in Pathen thupeh anit louna apailhah phat in Pathen in ahoupi kit in avil kit tai. Genesis bung 13 chang 14 a kon chang 15 chan. Hiche hin, Lot ahin kipui in, na inkote nadalhah ding, naphung nachang, nagam leiset nadalhah ding ti chu ahi e, Pathen thupeh chu. Amavang Abraham in ahin kipui in, Lot toh acheng khom tan, khonung in boina tampi, agancha ching ho kah in jong boina ahung um tan, gancha ho kah in jong boina ahung um tan, hiche phat hin Pakai Pathen in jong hiche lai hin Abraham hi ahoulimpi tapoi. Amavang Abraham in, Lot in aki-inkhenpi nung chun, Pakaiyin Abraham jah a, khuda inlang, naumna muna kon chun, sahlam, lhumlam, nisolam, lhanglam, nisolam, nilhumlam, gal vet temin. Ajeh chu nangman namu pha chan gam hi aboncha nang nahin, nason nachilhahte ahiuvin, atonsot geiya nangho dinga kapeh ding nahiuve, tin Pathen in Lot toh aki-inkhen jou chun, Lot a insung mipa adalhah jou chun Pathen in phatthei ahin boh ngal in ahi. Hijeh chun tunia hi Pathen in dalhah dinga eiseipeh ho hi idalhah louva, Pathen in paimang dinga eiseipeh ho hi ipaimang louva ahile, iti phatthei ichan diu ham? Abraham phattheina achan thei le, nang le kei jong Pathen in phatthei eiboh ding ahi ti pa hi isuhmil lou diu ahi. Hijeh chun, hiche jou kal Abraham in Pakai aw ana ja tapoi. Abraham Pakai in akou jou kal chu a aw aja tapoi, ajeh chu athupeh anit lou jeh ahi. Abanin Abraham toh Lot ahung kikhen khen, ahung ki-inkhen khen in, Abraham chu Pathen in ahin kou kit in ipi ti tam tile, nangma le nason nachilhah te ahiuvin, atonsot geiya kapeh ding, namu phah nachan u chu nagam dinga kapeh ding nahiuve ti chu Pathen in athupeh le ama akihoulimpi kitna, akitepna chu ahi. Hijeh chun tuni nikho phat in Pathen in eikou uva, anungjui dinga eikou uva, Jesu Christa nungjui dinga ikigon tauva ahile, eihon jong Pakai Pathen in pailhah dinga asei a, eikou nikho uva bol talou dinga asei jouse chu bol talou dingin ikitimun ahi. Hiche Abraham hinkhoa kona ikimu, ikihildoh u chu, Pathen thupeh nitna, Pathen kouna o ija a Pathen thupeh init hin, it helps us to stay away from sin. Psalm 119 chang 3. Hiche Pathen thupeh nit pa hin, hiche vannoi chonsetna kona kikangsena lhagao chu eipeuvin ahi. Anina in, it frees me and you from guilt and shame. Nang le kei hi Pathen thupeh init tengle kideimona, jumna, ahiloule jachatna hoa konin, ipi ham, eivengbit thei e ti pa hi. Ijum theina lampi hung um thei. Ahiloule imasanga ikipalhuna thei lampi hung um ding ahi. Hicheho jouse a kon hin Pathen in eivengbit e ti pa hi. Abraham thusima, chutengle Pathen thupeh ahin nit joule anit masanga kona, athusima kona kimudoh ahi. Hijeh chun, Pathen in eikou uve, hinla eikou nikho uva thu eipeh u chu init louva ahile, eia dingin boina sangtah, Lot le Abraham kikah a boina ahung soh bang asoh thei e. Anina in, Abraham in athupeh, Pakai a kona thupeh anitna, Lot toh kikhen jouva konin Pakai houlimpina achang kit in ahi. Hallelujah. Hijeh chun tuni nikho in nang jong Pakai in thu napeh, ahiloule Pakai thupeh ibol a ahile, Pakai houlimpina ichan jing ding ahi ti pa hi sumil pou hite. Short devotional sermon ngailha jouse Pakai in mal eisom cheh tauhen. Amen.